Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini neɣ ɣer tewriqt aki beddemma n wass-aki lǧemɛa di tṣebḥit, anda bɣiɣ ad d-uɣaleɣ kan ɣef yiwet n temsalt i fu d-newwi awal iḍelli deg yiḍ, iḍelli n wass n lexmis, 25 ɣuct 2022, ass-aki d aql-aɣ d lǧemɛa, 26 ɣuct 2022. Ad d-awiɣ ɣef temsalt-nni n l'arbitrage akked d wennar anda ara urarent trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer, gar-asent la JSK, akken teẓram, i yerzan ar Cclef akken ad turar nettat d terbaɛt n l'ASO n Cclef. Ihi, akken wen-t-id-nniɣ, am iqrib n ṣṣaf n yiḍ i d-ssufeɣ la FAF anwa i d les arbitres ara yesselḥun timliliyin, akked iɣenni anwa inurar ideg ara urarent trebbuyaɛ-akini, ssufɣen-tt-id ǧwahit 10:30, 11 d asawen i d-ssufɣen yiwen lexbar yeɛnan les précisions akini, iwulef la FAF, la commission tessufuɣ-d ladɣa les arbitres, la LFP tessufuɣ-d inurar anda ara uraren aseggas akini, ass amenzu n tilɣuɣa, ami iɛeḍ, iruḥ lḥal n wass n lexmis d wamek i d-ssufɣen les précisions akini. Ihi, ad wen-id-awiɣ kan d acu i d-nnan. Tamezwarut, l'arbitrage akka d-tettwalim d akini, d taki dɣa i d la page ar deffir i d-yeffɣen iḍelli. La JSK nettat akked l'ASO ad sselḥun timlilit akini. Twabti Ɛebdelmumen, d netta i d l'arbitre principal. Belleɣma Badreddin, d amɛiwen neɣ l'arbitre de touche. Bouima Haytem, d l'arbitre de touche nniḍen. Ma d Ben Cahida Ɛebdellah, netta ad yili d l'arbitre, quatrième arbitre, akken teẓram, yettili-d un quatrième arbitre, on sait jamais, balak ad iɣib yiwen, neɣ daymen yettili un arbitre, un quatrième arbitre, yeɛni ixeddem leqdicat nniḍen i s-yefka lqanun. Donc, voilà, ɣef wayen yeɛnan l'arbitrage. Tura, ma tebɣam ad d-nawi diɣenni ɣef anda ara d-tili temlilit akini, nniɣ-awen ar iḍelli deg yiḍ, ur d-iban ara s wudem unṣib, la d la JSK, la d la LFP, la la FAF, ur d-nnan ara exactement anda ara urarent trebbuyaɛ, ami akka wen-nniɣ qrib n ṣṣaf n yiḍ d wamek i d-yeffeɣ le programme akkit, le programme n wayen yeɛnan timliliyin ara d-yilin ass-akini n wass n lǧemɛa, rebɛa temliliyin, akked uzekka n wass n ssebt, rebɛa temliliyin nniḍen. Akken teẓram tura, tilɣuɣa tesɛa 16 trebbuyaɛ i yetturaren, lmeɛna-s tmanya temliliyin i d-yettilin mkul mi ara d-tili une journée. Donc, ayen yeɛnan la JSK, akka tettwalim dakini, ad d-tili temlilit ɣef 5 n tmeddit deg unnar n Zugari Ṭaher di Relizane. Donc, s wudem unṣib akka i d-yeffeɣ. Lweqt ideg niqal uqbel, d les réseaux sociaux kan i d-yeqqaren ad uraren di Relizane, meɛna ur d-yeffiɣ ara kra s wudem unṣib. Nekkni ur nebɣi ara diɣen ad nekcem imahat dans la désinformation, neɣ ma yella uraren di Cclef, d ayifi nekkni s leḥder i nleḥḥu i temsal. Donc tura akka officiellement, voilà d acu ara d-yilin, ad uraren di Relizane, ça confirme belli annar n Cclef mazal ur ifuk ara uheggi-ines bac akken ad tturaren ar zdat deg-s. Tis snat, ad nuɣal kan ɣef yimyuraren n la JSK i d-yekkunvuki José Riga, i yerzan yid-s ɣer dihina, ɣer Cclef. Ad ten-id-nesmekti, donc Sidi Ṣaleḥ, Ḥadid, Ṭaleḥ, Suyad, Gemrud, Buɛaliya, Buḥekkak, Ṣanugu, Nezla, Waṭara, Ḥerrak, Mwaki, Naṣri, Buxencuc, Ṣalḥi, Uqasi, Ɛlili, Manṣuri akked Geṭṭal. Wid iɣaben, tettwalim-d ismawen-nsen iwksar, Senhaǧi, Ben Yusef, Weld Ḥemmu, Gennina, Crayṭiya, Zerdum, Ben Saḥa, Bumecra akked Mejadel. Donc, akka tettwalim, aṭas n yismawen i nwan, aṭas n yimsebɣiyen imahat ad d-ikin i temlilit-agi tamezwarut, aten-ad ɣaben, bla ccek José Riga iwala ssebba n wacu, d netta kan i tt-iẓran, ar zdat imahat ad tt-id-yini, akken diɣen yezmer ur tt-id-yettini ara, ur tt-id-yeqqar ara, axaṭer akken teẓram, asleɣmay d netta i yettxeyyiren d acu ara d-yilin. Donc voilà, rendez-vous yid-wen ass-akini, tameddit-akini, ɣef lewhi n 5, bac ad d-netbeɛ timlilit-akini, u ad d-nkumunti, neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ. Ad d-smektiɣ kan ilindi la JSK tewwi-d match nul di Cclef, d acu kan texṣer dagi deg unnar umenzu n novembre, yiwen yiswi ɣer ulac. Dihin ad texdem match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, dakini texṣer la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac. Neḍmeɛ ur d-yettili ara wayakini. Ass-nni, bonne chance et que le meilleur gagne, bien sûr. Tanemmirt-nwen, ar tufat.